الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. أم جاشنا أصل سيهو بينجي قوتي وقتال اللصوص وهروصا أفا أصلك الدف أهل السنة والجماعة تو شر دزيكرا بكي والخوارج هروصا أفد خوارج جبن أمر إيماني إمامي در كفتي قوتي شر كرنا وان مروفي تاني جائزون درسته درست الشر وانا بكي إذا عرضوا للرجل في نفسه وماله. قلت اگر هاتو ایکش وان دزیکر تنه یان جی ایکش وان خوارج تنه هاتن معرضی نفساته بون و تعدایل سر بکن یان جی تعدایل سر مال بکن. ادوی حالت هنه دا فله أن يقاتل عن نفسه وماله. قلت بوي هيا أو بروانيش خو ومال خو بكتن ويدفع عنها و برەڤانی بکەت بكل ما يقدر. بهر تشكي وشيان هبيت وحقه بەرەڤانی بکەتن. وليس له إذا فارقوه أو تركوه أن يطلبهم. گوتی بوی نینە وەختێک و ئەف دزیکەرێ تەنێت هاتیە ماڵەوی ئەوێ دیفاعش خۆت کە تۆش خۆت دەدە پاش بشنە ئەگەر چوون شوێرێ چوون ڕەڤین ئەوانە ئەو هێلە بوونەوەە دەست جێ بەردان چێ نابێت ئەو دیفان ڕە بەسیتن بچیتە دیفان ڕە. ولا يتبع آثارهم. ناچه بدیفشین وارد وان را بچیتن و دیف را بچیت و بگیریت و بیت از ده. نه. مادام الشر وانه ها تا پاراستن او دیف ناچید. ليس لأحد إلا الإمام. اف چند دهنه کو دیف چون وان بکد که چون کیوه کیوه نچون دیگرن اوه شول إمامية. أول أولات الأمور. أنجي أولات المسلمين. يانجي مازنت بصرمانة أو دي چند رابن شرطية. اوه تو دی آگهداری وان شرطه تنکی کو او وی چند رابن وی چند رابن تمامه. اما تو نه. انما له ان يدفع عن نفسه في مقامه ذلك. یا السرت اوه یا بوته هی اوه الاوجه تو لی تو بروانیش خوب کی دفاعش خوب کی. وينوي بجهده ألا يقتل أحدا. و تو ده همی يعني شيانت خو مزخي كنت كسي نكجي. يعني وقت تو دفاعت يا إن يتا تو كسي بكشي. قلت فإن مات على يديه في دفعه عن نفسه في المعركة. قلت با هاتو أو كسي هات دزيتت دفاعش خاكرت أو داباش والسر دسته هاتا كشتن. سر دسته مري. قلت فأبعد الله المقتول. هنگي خود تعالى أبي هات كشتن دش رحمة خودي ريخيتن. وإن قتل هذا في تلك الحال قلت اگر أو بيتا كشتن تو هاتي تو دفاعش خاد كي تو ناهلي مالتا بدزيد نفساتا كشيت تو دفاعش خود كي و اوي تو كشتي. وهو يدفع عن نفسه وماله وتو دفاعش نفسه خود كي ايش مال خود كي. رجوت له الشهادة. إمام أحمد بشتم من رجاء هاي من هيفيا هاي كو أف كسب بيت الشهيد. كما جاء في الأحاديث بشتن هلوكي هات ديال حديث ده وجميع الآثار وشوان شنوارت هاتي وگواستن شوان أثرت هاتي وگواستن اش صحابية وبيغمبري عليه الصلاة والسلام أف كسيان بيت الشهيد بإذن الله. إنما أمر بقتاله ولم يؤمر بقتله. ها گوتی امر وی مروه هنی هاتی کرن چه بکتن؟ قتال اوی بکد نه قتل اوی بکد. چه فرقی نه بین قتال و قتل ده هیا؟ قتال اوه تو شرعی بکی قتل توی بکشی. او امر ته هاتی کرن تو شرعی بکی نکو امر ته هاتی کرن توی بکشی. و قتال جی اشباب مقاتله. مقاتله يعني مدافعة. دائما قتال توي حالتي ده وقت أو هجوم بكت سرتا تجي دي برافانيش خو كيف شرخو خو. ولا اتباعه. قوتي أمر تنهاتي كرنا توي بكوشين الدفوي بتشي. ولا عليه إن صرع أو كان جريحا وإن أخذه أسيرا فليس له أن يقتله. قلت هروسا أجر بونو من توي شرويت كي. û ew keft yan jî birîndar bû yan te êxsîr kir çênabî tu bijî pa da bikujim jî hema pa her keft her birîndar bû yan min her êxsîr kir da bikujim nexêr. Wela yuqîme aleyhî lhed û bo te nîne tu heddî jî li ser tatbîq bikey. Bijî pa eve min herî girtî çêbî tê qewî ye di girî di destê tu girê det min girtî ka destê wî jî birim pa dizî kir. Ne ev dest birîna henê di çilikey welakin yerfe'u emrehu ila men wallahu wallahu Allahu fehekeme fihi. Tu dê karê wî bilind key bo cihê peywendîdar û ew dê hukmî navbeyne de ken. Ema tu tu bi xwe hukmî li ser tetbîq nakey. Hukmî tu li ser tetbîq nakey. Ji eqîda ehl sunne wel cemaa eve ye. Wextê kesek têtin malê te ji te wergirît. Vêca çi malê te nav dahiya mala te bît, an malê te ji derveyî mal bît, yan cihekê dî bîtin, yan jî divêtin te'dayî bikete ser nefsa te, çi te birîndar bike, çi te bikujît, yan divêtin te'dayî bikete ser ehlê te, biçîkê te ne, xêzana te ye, divêtin te'dayî bikete ser, di van haletê tehemmiya de Mirov çi biketin? Xwe teslîm biket yan jî berevaniyê biketin? Nexêr, îslametî emrê te yê kirî, tu dîfaê bikey, berevaniyê ji xwe bikey û nehêlî ev kesê henê ev beden destdirêjiyê ser te biket. Bes daîmen qaîde di vêrê de eve ye, tu di dîfaê key bîl eshelî fel eshel. Eddîfa'u bîl eshelî fel eshel. Yanî bo nimûne, êk hat ser mala te de girt û divêtin ev malê te hêj te wergirîtin bo nimûne. Ya hemiya seheltir bo nimûne tu bike hewar gazî bike êger hinde kes dewrûbera hebin bihên bigirin êk ser biben. Ne şer çêbîtin ne çi tişt çêbîtin. Eger eva mumkin bîtin divê kê. Bes eger tu bizanî kes li dewrûbera nîne an van vê hewarê kesit hewara te nayêtin meselen hingî vêca te heqê dîfra tu şerê wî bikey. Şerê wî bikey û şerkirin bi vî şikilê henê ku tu wî ji xwe defa bikey. Şerkirin bi wê eniyetê ne da bikujî, belkî bi eniyeta hindê da şerê wî, xirabiya wî ji xwe defa bikey. Pişîngî jî eger hat û ya mumkin bî tu vî mirovê henê bo nimûne bi darekî, bi gopalekî defa bikey, dê vê çendê bî ne ku bi sîlehekî. Hindî ib darekî bi tiştekî destê te de tu şêb defa bikey ji xwe, tu narabî penayê be ber sîlehekî. Herwesa hindî di îmkan de bî tu wî kesî birîndar bikey yan cihekê wî bişkênî, tu dê vê keyê şîna bikujî. Yanî eger hal gehişte vê çendê tu zanî ev ê yê qesta kuştina te diketin. Yê qesta hindê diketin vêca te bikujîtin. An ew dê te kujît an di vî haletê henê de hindiya seheltir tu bi hilbijêrî ev e ya metlûba şerîetî de. Cihekê wî bişkênî yan jî vî mirovê hev birîndar bikey ne ku bikujî. Eger hal dumahîkê gehişte hindê ku te kuşt di vî haletê henê de bi îznîllah çil ser te naçîtin. Ne tu pêş ve têye kuştin û ne guneh jî bo te tête nivîsîn. Belkî ev kesê henê dê mesîrê wî bîte agir wel'îyazû bîllah. Wekî Pêxemberê Xwedê gotî eleyhî selatû selam Men qutîle dûne malîhî fehuwe şehîd. Her kesekê sera malê xwe bête kuştin şehîd e. Û gotî we men qutîle dûne ehlîhî ew demîhî di rîwatekê de ew irdîhî got şehîd e fehuwe şehîd. Tu ji bi hindê bê kuştin çunkî te dîfaa ji ehlê xwe kire. Te şiir donamîsa xwe ya kire. Te ji xwîna xwe kir da tu neye kuştin. Got ev kesê henê eger mir sera hindê, sera hindê hate kuştin, şehîd e biîznîllah, dê te hesab kirin şehîd. Ebu Hureyre, Xwedê jê razî bîtin, biştin Caa raculun ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Zalamek hate dev pêxemberê Xwedê aleyhi salat ve selam. Gote ey qasidê Xwedê. Gote eraeyte in caa raculun yuridu axze malî. Gote tu çi dibêjî eger zalamek bihêtin divêtin malê min ji min wergirît. Ez çi bikim? Yê hatî divêtin malê min ji min wergirîtin. Îna Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam gote fela tu'tihî malek. Gote malê xwe nedê. Nedemê temam bes pa gote pa eger şerê min kir. Eger şerê min kir Pêxemberê aleyhî selatû selam gote qatilhu. Tu jî şerê wê bike. Gotê pa eraeyte in qetelenî pa eger ewî ez kuştim. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam gotê fe ente şehîd. Tu şehîdî. Û cezayê te biheşt e biîznîllah. Gotê pa eger min ew kuşt îna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got fehuwe fînnar. Ew ê agirî te. Ew sera diziyê, sera te'dayiyê. Sera xirabiyê hate kuştin, mesîrê wî agir e eger Xwedê Teala wî efû neketin. Her wisa ev wek şêwazekî am. Te heqê hey bira her kesekê te'dayê li ser te biketin. Îslametî mafê da te tu dîfa'ê ji xwe bikey. Çi cara îslametî na gazî ket bo vê çendê mirovê ser çemiyayî bîtin û her wisa destê xeyrî xwe de bîtin. Rêkê nade xeyrî xwe te'dayê li ser ehlê te biket, malê te biket, namîsa te biketin. Çi renga? Heta eger bême kuştin, heta sera bêye kuştin jî şerî bike. Heta tu bêye kuştin jî yê razî nebe te'dayê li ser ird û namîs û mumtelekatê te bêne kirin. Pêdivîye tu dîfa'ê ji xwe bikey û nabîtin zêde gavî li ser bihête kirin. Baş e eve evêt min. Ku eger min dît te'dayê li ser ird û namîsa bisilmanekî tête kirin ya birayekî min ê bisilman ya kesekê dî malê wî dête birin ez çi bikim vî haletî de? Vî haletê henê jî de Eger te şiyan hebin, wacib e tu di hewara wê jî biçî, bi taybetî eger hewara di xwe gehan nede. Gazî te kir. Hewara di xwe gehan nede. Tu yê dibînî teherruşa bi jinekî te te kirin ya bisirman, yan jî malê bisirmanekî diê te telêftin û yê hewara di xwe digehîn te te. Di vî haletê henê de te şiyan hebîtin, wacib e li ser te tu biçî hewarê. Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhî selatû weselam, Men raa minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi. Ew kesê munkerê dît bila pişî destê xwe biguherîtin. Destê xwe nehêle ew xerabî bête kirin, ew zerer li vî kesê henê bête kirin. Û her wisa Pêxemberê ya gotî aleyhî selatû weselam, Unsur exake zalimen ew mezlûme. Got pêdiviye tu pişta birayê xwe bigirî çi zalim bî çi zalim lê bête kirin. Îna gote ê qasidê Xwedê me zanî Eger zulm lê bête kirin dê çîn nahêlîn zulm lê bête kirin. Sehke ve tiştekî melûm bû li dev sehabiya. Melûm e. Yanî et wan zanî eger êk zulm lê bête kirin nav wan de dê tewalê çin. Nahêlin zulm lê bête kirin. Gotê pa eger zulmê biketin dê çawa harî wî keyn? Gotê eger zulmê biket dê çawa harî key? Dê çî destê wî girî nahêlî zulmê biket. Eve harîkariya wî ye. Çunkî wextê tu dihêlî ew zulmê biketin tu yê dihêlî biçite cehenemê. Tu yê dihêlî rêka xelet bigirîtin. Nehêle here harî bike. Wê ji wê rêkê lade. Her wisa Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam got El muslîmu exul muslîm. Bisilman birayê bisilmanî ye. La yezlîmuhu. Ne zulmê lê diket we la yuslîmuhu. Û naçê bî teslîmî xeyrî xwe jî biket ku zulm lê bête kirin. Bisilman birayê bisilmanî ye. Ez birayê te me, hingî ez birayê te me wextê ku ez zulmê li te nekem, wextê ku ez bînim zulm te tê te kirin ez destê zalimî de nehêlim. Ez bihim tewara te bihim. Ya tu şiyanên min de bît ez bo te bikim. Vija eger hat tu şiyanên min de nebî bi destê xwe ez bêjim bêm wê zilmê ser te rakem. Hingî lişte merhela devî pêdiviya bi devê xwe tu gazî hindeka bikey, hindeka pê bihesînî. Ev kesê tenê werin, tewara vî mirovê henê werin, zêde gaviya tê te kirin, te'dayiya ser tê te kirin, tewarê werin û xelas kin. Ev te pê çêdibîtin. Tu neşê kesê tewara min bînî dua dê bo key. Evel ser te metlûb e merahelê tu wacibî ne beramber birayê te yê bisilman. Van merhela pêdiviye tu nehêlî zulm birayê te yê bisilman bête kirin. Ev eqîde ehl sune vel cema'a vî şekilê henê ulemayê me usulê di vê eqîdeyê danay mirov bîr û barê xwe li ser van eslê tenê ava biketin. Welhamdulillahî Rabbil alemin.